Partidu CNRT hamutuk ho Partidu Frente Mudansa hala'o atividade konsolidasaun ba militante no simpatizante sira hodi prepara ba eleisaun parlamentár. Atividade ne'e rasik realiza iha eis Merkadu Comoro, sábadu, loron 15 fulan Abríl, tinan 2023. Adjuntu Sekretáriu Jerál Partidu CNRT, Francisco da Costa Guterres hateten, iha konsolidasaun ne'e katak husi 2007 to'o 2021 Timor-Leste hasoru problema boot. Nia haktuir, nasaun Timor-Leste hamriik ho ai-riin haat no iha tinan 2022, fulan Maiu ne'e, konsege duni salva Prezidente Repúblika. Ita iha Timor-Leste ne'e, depois de 2018, eleisaun antesipada, tama mai 2020, 19 tama to'o 20, ita iha problema boot. Hanesan maun boot baibain ko'alia, dehan katak ita-nia nasaun ne'e hamriik iha ai-riin haat. Ai-riin haat ne'e hahú la'o kotu ona, fuuk kotu ona atu monu. Ita foin lalais iha 2022, iha fulan Maiu ita salva tiha ida. Salva mak Prezidente da Repúblika. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia votus ne'ebé fó apoiu ba iha ita-nia kandidatu atu bele sai prezidente, hodi hadi'a daudaun ona rai ida-ne'e. Sei falta ai-riin tolu ke presiza hadi'a. Governu, Parlamentu, no mós tribunais, justisa. Entaun, ita-nia alvu prinsipál agora maka ne'e. Katak ita, iha eleisaun ne'e, ita-nia alvu prinsipál oinsá ita atu bele hadi'a tiha ai-riin tolu ne'e. Liuhusi ne'ebé, liuhusi ita-nia votus ne'e rasik. Ita tenke fó votus para hodi bele hadi'a tiha ai-riin tolu ne'e, ne'ebé lahok ona ne'e. Tanba saida, tanba ai-riin tolu ne'e lahok, maka ita-nia ekonomia ne'e hakdasak hela. Bom kan la di'ak. Ita hoje haree katak oras ne'e ita iha problema barak. Enkuantu Vise-Prezidente Partidu Frente Mudansa, Manuel Banaira Gama, kompara situasaun ohin loron ho tinan 5 liubá, la hanesan no só Xanana mak bele hadi'a situasaun ida-ne'e. Ita hotu hatene katak situasaun agora daudaun, situasaun ida tinan 5 liubá, ita presiza tebes duni ona, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão fila fali ba nia ukun, atu bele lori dezenvolvimentu ba rai ida-ne'e, i no mós ba ita-nia povu timoroan ida-ne'e. Tanba ne'e maka movimentu hotu-hotu ne'ebé mak la'o, i partidu hotu-hotu ne'ebé mak agora la'o, i afilia ne'ebá mai iha CNRT, ninia objetivu ida de'it, hakarak fó vitória ba ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão atu ukun fila fali rai no povu ida-ne'e duni. No tuir nia, movimentu inklui partidu hotu ne'ebé afilia ba CNRT ho intensaun ida hakarak lori Xanana Gusmão kaer ukun fali rai no povu ida-ne'e. Manuel Banaira Gama informa, grupu oioin, inklui mós veteranus barak, sei fó apoiu ba líder karizmátika ne'e iha eleisaun parlamentár tinan ne'e. Entretantu, tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post, militante no simpatizante barak mak partisipa iha atividade konsolidasaun ne'e iha eis Merkadu Comoro. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.